Арепрессиақәа раан иҭархаз ргәаладыршәоит ҳтәылаҿы есышықәса. Аҟәа дара рыхьӡала игылоу абаҟа аԥхьа имҩаԥысыз агәаларшәаратә усмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, ашықәс еиқәаҵәақәа ирылаӡыз рҭынхацәа, адепутатцәа, еиуеиԥшым аминистррақәеи аусбарҭақәеи рхаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Хыԥхьаӡара рацәала харада ахара зыдҵаз ҳтәыла ауааԥсыра ргәаларшәара еснагь иаҳуалуп ҳәа азгәарҭеит аусмҩаԥгатә иалахәыз. Есышықәса Урыстәыла егьырҭ аҳәынҭқарра, Асовет ҳәынҭқарраҿы иалазраҿы иазгәарҭоит ари амш. Ари даараӡа иххьааугатәу хҭысуп иҟалаз. Абри аԥсуаа зықәшәаз егьырҭгьы рықәшәеит, аха аԥсуаа зықәшәаз еиҳа еицәан егьырҭ раасҭа. 2000 иҵамкәаны иҭахеит ауаа бзиақәа, ауаҩнагақәа, пату зқәыз, намыс змаз, абарҭ рҿаԥхьа ҳхырхәоит, абра ҳаауеит есышықәса рааԥсара. Пату ақәҳҵазароуп, баша жәаламкәаны ҳхымҩаԥгашьа есымша. Арепрессиақәа ирхырҟьаны ҳтәылаҿы арыцҳара иақәшәаз аҭаацәарақәа рацәоуп. Убас иҟоу дыррақәа рыла Аԥсны ашықәс еиқәаҵәақәа ирылаӡыз 7000-ҩык инарзынаԥшуеит. Аусмҩаԥгатә иалахәыз иргәаладыршәон иҳаҩсыз ашәышықәса, 30-тәи 40-тәи ашықәсқәа раан иҭархаз рыуацәа. Ҳауалшьоуп ами абарҭ ргәалашәара. Харада иӡыз. Сара сабду Басиаҭ ихьӡын. Уи Ешыра дыршьит. Барцыц Басиаҭ. Ус, Барцыцаа иҭахақәаз рацәоуп даараӡа, даараӡа рацәоуп. Ҳара ҳуалшьоуп абарҭ ргәалашәара. Адунеи ҳахьынӡақәу иаҳгәалашәароуп. Иҟарҵаз, ируз ауаа рзыҳәан аџьабаа рбон, ҳара дунеихаагьы ҳхашҭны ҳаҟаӡам. Арепрессиақәа ирылаӡит еиуеиԥшым амилаҭқәа рхаҭарнакцәа, урҭ рнапы злакыз аусқәеи рықәреи еиԥшымызт, дара рхыԥхьаӡараҿы иҟан имаҷҩымкәа ҳмилаҭтә культуреи аҭоурыхи еиқәырхара изықәԥоз ҳинтеллигенциа ахаҭарнакцәа. 1937–40-тәи ашықәсқәа ҳтәыла аҭоурыхаҿ даҟьа еиқәаҵәақәаны иаанхеит. Арепрессиақәа раан иҭархаз ргәалашәара аҳаҭыр азы Аҟәа аԥшаҳәаҿы 2011 шықәса рзы иргылан абаҟа. Уи авторс дамоуп Зураб Ҭыжәба. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.